everyone, it's Mako. My plan on the day was to go to Kahala. I was headed to the Kahala hotel to have lunch firstly, and then I was gonna go to Kahala Mall after that. I had dinner at Waikiki the day before, but I went to the restaurant directly, so couldn't walk around there. So it was my first time to see how Waikiki is like after COVID broke out. And I found out there are not so many people as before COVID. Especially, it was my first time to see Waikiki with few Japanese tourists. I hope today when everyone can travel safe comes soon again.なんで？ここはね、このバーガーが売りなの。なの？カハラバーガーって有名。あ、そう。恐ろしくない？あれでもパラセールじゃあ、ない。やっぱ雨降ってんだ。ガビパラセールじゃーン。ないねあれ。だね。ほら。あるじゃないかな。かわいい。いい人借りてるよ。親のファミリーさんみんなに迎え行ってきよう。贅沢。迎え行ってきよう。僕たちのために。あ、なんかやるわ。わんぱくフリッパーっていうね、映画があ、やっと暖かくなってきた。もらえた。よかったね。餌あげてんの？マジ地味。何をしてるんだろう。このシフトつまんなそう。イルカの方のシフトが良くない？バイトにしても。いいなぁ。いいところ。しいよこういうの。キッチングッズ。書いたの？ストロンゲストコーヒーだから。あ、やだー。デスウィッシュとか言ってやだね。何デスウィッシュって？死のウィッシュ。やだやっ
またスタビライザー忘れた。うん？あ、亀だ。うん。本当だ。ダメだ。さっきの人じゃない？急がねばならぬのに。So this is the outfit for dinner today. I got this dress from Shein. It was like about 20 bucks. And this is the bag from JWP, which is the same one as yesterday. Yeah, that's the outfit. Wow. 美味しかった。